Buddhaṃ sara. Aji punyo ongso guribagotte. Sangha ki? Sadhu, sadhu, sadhu. Rajiv Nagar Sagala Buddho jador bek uno sudu hujir janoni progodan guri dir. 17-18 tarik January 2020 Ingrejit amar Dojobol Buddho Hiyongan 50 bojor puronar Golden Jubilee Swarna Jayanti palibatte jer Songhodan, Osto Poriskar Dan, 84 hajar batti, loge Onuttor Hiyong Guru amar tero man gojani gojebong. Ei upolokke bekkune monobhabboi dan dokkine pujanan sofol guribatte, onusthanan sofol guri punyo ongso grohon guribatte ami monobhabboi biledir bekkuno sidu Buddhor jat bhei bonuno idu biledir ecche siji punyo ongso grohon guribar ei somoyan. Jagi udo Buddho jati. Jagi udo Buddho jatir bek bap bhei ma bonun, sodor matran bek dayok dayikagun, bekkune ek judoi dhormo, Buddho Dhormo Sangho podot tige thiye. Dojobol Buddho Hiyongan 50 bojor puronar upolokke Golden Jubilee palibatte jer, se loge amar Onuttor Hiyong Guru tero sompadon man gojani goja obo, 84 hajar batti ana obo, Songhodan, Osto Poriskar Dan gora obo. Ei upolokke Buddho ki? Dhormo ki? Sangho ki? Sadhu, sadhu, sadhu. Baji ragebar, thigi ragebar jat somaj, thigi ragebar adam, ei poidene Dojobol Buddho Mondiran upolokke Golden Jubilee loge aro Songhodan ei upolokke biledir moitri moiba Buddhor jat bhei bonuno idu egamon ega sittoloi dan dokkine di amar sei onusthanan jeno pari, jeno ami pari, ei monot hoi bekkunore ejette 17-18 tarik January 2020 jeno bekkunore sei onusthananot dan dokkinor loge punyo ongso. Matan. Amar Dojobol Buddho Hiyongan 50 bojor puronar upolokke Golden Jubilee palebatte jer. Sei loge Onuttor Hiyong gurode ami thero man gojani gojebong, loge 84,000 batti angebong, sei loge songho dan, osto poriskar dan gora obo. Ei onusthanot bekkun ega mone ega sittoloi dan dokkine loge aji loinei oi hamot sombol dinei di. Somaj, adam. Ecche siji bolle madam. Rajiv Nagar Jagala Bepu ekkan hujir hobor sogodan guri bekkune idu. Ami to jani 17-18 tarik 2020 Ingreji amar Dojobol Buddho Mondiran 50 bojor puronar upolokke Golden Jubilee palibatte jer. Sei loge amar Onuttor Hiyong gururi thero man gojani goja obo. Sei loge songho dan, osto poriskar dan gora obo. Ei upolokke bek tenga poije dan dokkine je jin pare ega mon ega sittoloi dan dokkine dinedi sombol guribatte hojoli rage. Loge organizing committee-r toppettun batte jer bekkunore, ajette 17-18 tarik January sei onusthananot jene bekkun agil thai oi dan dokkiner loge toma ajilen penibi jene sei onusthanan amar. Ekkan hujir hobor bek Rajiv Nagar Saganar murti idu. Ejette 17-18 tarik January 2020 majot Dojobol Buddho Hiyongan 50 bojor puronar upolokke Golden Jubilee palebatte jer. Sei loge Onuttor Hiyong gururi thero degong, 84,000 batti angana, osto poriskar dan, Buddho pujo, Siruli pujo dinei. Egomar akko batti jebong amar Jana. Biyari, si pujo. Ei Sharma Jayanti loge thero sompadok programan. Senoti pogodang gurir bekkuno idu moitri monobhabboi amar Buddho jatir dhormo moitrir ei ecche siji belle madanor ei somoyan. Hudu hudu Buddho dhormo tigi thok amar Buddho jatir ei somoyan bekkune ega mone ega sitte dan dokkiner loge. 2020 salor amar Hello. Organizing committee-r toppettun ami batte jer bek bap-bei ma-bonunore 17-18 tarik January jene onusthananot bekkun jene jene saririk sombol dinei jene amar sofol oi. Ei monor alok dara management committee-r toppettun batte jer bekkun ado ado song gurinei bekkun ei hamanot lagi thei pari, jene ami sofol oi pari amar ei golden. Rajiv Nagar Sagala Bepi Buddhor bek jat bei bonun idu pogodang gurir amar ecche siji belle madanor hujir hobor. Dojobol Buddho Hiyongan 50 bojorte Golden Jubilee thero sommadon man gojani. Ecche Dojobol Buddhist Temple-ot Rajiv Nagar 1 and 2. milinei ikko program pela or, sibe olode Golden Jubilee. Te Rajib Noro Saglat sibe olode January 17 to 18 pela obo. Se upolokke ecche Nobomrong gora or, hiyenne hedokke lager se iyen ekkena. Gom lager do. Loge aro amar hiyong guru bhantere hosto gurinei, dukko sojjo gurinei 13 borsa hade ecche, ei je 13 sombada, mane, gojani gojebong. Ecche dinnobo Nobomrong gurilong, hedekke lagilo? Gom lagilo. Ecche bari huji oyoj? Oyong, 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 huji oyong. Ecche to somajje balukko lak pele ecche huji oyoj ni? Edokke time aro anibar saj? Ei, aro, aro. Sigon okte yanni lak peyoj? Lak no pang. Baba amolot do nei, aji amolot do nei, ei kuno mo amolot lak pangotte, nadin buti amolot. Aji no paran na, edokke suju. Buddho flag-an dhurile hedokke lage monan? Dol lage monan. Oi. Tor ekka de ange sini. Aro ekbar bekkunore patturu turu janei janei ecche video bo iyot oi sej gora olo.